Tlangveng thu, chang 62, Chanchin Ṭha Mathai bung 27 ti mei ti. Chun a zinga chun thiempu lalhai le Farisaihai chun Pilat kuoma an um khawm a, Pu, chu hlemtu chu a dam lai khan ni thum chena tho nawk ka tih, tiin a hril zing a. Chuongchun thlan chu ni thum ni chen veng ṭha dingin thu pe rawh. Chuong naw chun an chuktirhai chu hungin ama chu kum hlau rawi an tih. Vantlang kuoma mithi laia inthokin a tho nawk tak a nih, ti rawi an tih. Chuongchun hlemna hung lem chu hmasa nek hmang khan ṭha nawk naw zuol a tih, an ta. Pilat-in an kuoma, Vengtu sipai in nei an naw, fe unla, in thei ang tawkin inveng ṭhatir unla, a ta. Chuongchun vengtu sipaihai an fe a, thlan chu an veng ṭhatir ta a, lung chu an inchik a. Chanchin Ṭha Luka bung 24-na, chang 12-na a. Nisienlakhawm Peter chu thlana a tho a, thlana chun a tlan a, chun a kun a, a bi a, puonzai inhai chu a hmu a, chuongchun thil umzie chu mak ti takin in tieng a fe kir nawk ta a. Lalpan a thu ei tarlang chu a thar takin mal mi sawm pek raw se. Tho nawk ka ti pang chanchin hi Bible-a hin hmu ding iemani zat a um a, chu laia chun Lalhai pakhatna bung 7 chang 17 a inthoka 24-na lai sung khan hmeithai naupa thi sukdama um thu chu chu ei hmu a. Chu zoa chun chu chu Elisa-in a sukdamna thu kha ei hmu a. Chu zo chun Lalhai pahnina bung 4 chang 18-na a inthoka 37 khan ei hmu nawk a. Chu zo chun Sunam nu chanchin kha a khan a naunu a mi kha ei hmu a. Chu zo chun Lazar chanchin ei hmu nawk bawk a. Chuonghai a inthok khawm chun tho nawk chanchin, mithi tho nawk an um ngei a nih ti kha lo hmu thei a um. Amiruokchu chuonghai laia chun chuonghai tho nawkhai chu an dam sawng ti hmu ding a um naw a. Chuonghai chu lo dam nawkhai sienlakhawm thina mihriem ta dinga um ngei an la thi nawk ngei khawm ring a um. A chanchin reng a rengin zuk hril vawng nawk inla khawm, lo thi ta, lo dam nawk an ni a chu an la thi nawk ngei ngei hun kha a um ding a nih ti chu zuk hmu thei a um. Chu laia chun khawvel history-a dinga mak le danglam tak el le khawvel suknghingtu chu Lal Isu Krista tho nawkna hi a nih. Ama chu a ti ang takin vawisun huna nakie ta chanchin ei zuk hrilhai po po khawm khan Lazar hin thi ka ta, ka tho nawk ding thu a hril naw a. Sunam nu a nau khawm khan ka nau hi thi ka ta, a dam nawk ding a nih chu ni chen chun ti a hril nawktu khawm ei hmu nawh. Lal Isu chu inmantirin um ka ta, i suolhai leiin thiin um ka ta, ni thum niin ka tho nawk ding a ti a. A ti ang hlapin a tho nawkna hi nang le kei ta dingin ngaituo tlak niin ei zuk hmu a. Chuleiin chun chanchin laia tho nawkna a ding chun mithi tho nawkna nakie ta ei zuk hril a umhai le tulai khawvela khawm hin a thia ei ngai la dam nawk khawm, chanchin ei hril zeu zeu khawm a lo um mei a nih. Amiruokchu Lal Isu Krista tho nawkna hi hin chu hril khi ding a um nawh. A san chu Lal Isu Krista hi voi khat char a thi a, thi nawk ta lo ding a ni tlat leiin Pathien hming chu inpak raw se. A thi a, a thi nawk ta lo ding tlat hi eini ei vang lei. Chu chu tak chu ei ring Pathien vawisun huna ei biek, ei beisei, hi hnuoia chau ni lovin, thi hnung ram khawma beiseina mi siem pektu a ni tlat e, thi nawk ta lo hi inring a nih ti kha ei zuk hmu thei. Chu chu thina tho nawkna khawm a danglam bek bekna a nih ti chu zuk hmu thei a um. Chuleiin tak chu ni naw ning nakie ta Chanchin Ṭha Mathai bung 27 chang 62 khan ei zuk en chun, iengtin am a um a ei ti chun, Pilat kuoma sipai vengtuhai po po khawm kha an lung an rim a nih. A san chu Lal Isu Krista khan a ti ang hlapin Pathien Naupa a nih ti hi iemani tak chun an ring a ni aw ti thei ding a um. A san chu kha a nih a. Mi tam tak a hlem a nih ti a intum a ni hrat leiin hlemtu ti a dingin a um. Chu chu a dam lai khan ni thum niin ka tho nawk ding a nih ti a hril leiin. Chuleiin chun nasa takin ṭhuoiruoihai khawma ieng ang zawng khawma a ringum hmang thei nawna dingin, vengna tieng pang khawm ni sien la, lungin khawm ni sien la, nasa nawk zuolin, khir takin, annawleh nasa nawk, nasa takin veng ei tih, annaw chun ṭhuoiruoihaiin ringum hmang an ti ti an lungril em em laia pakhat ve chu a nih. An thaw ding ang po an thaw zo ta, thlana zalin a um a. Amiruokchu a ṭawngbau kha ni thum niin ka tho nawk ding a nih a ti si a. A ṭhuoiruoihai kuoma khawm voi tam tak a lo hril a. Ama a ṭhuoiruoihai kuoma a hril chau ni lovin, anni ngei khawm hlemtu kha ni thum niin ka tho nawk ding a nih a ti, ti kha. Chuleiin chun Pilat chun sipai um an naw, nasa nawk zuolin veng ro, lungin kawrkharhai khawm chu nasa nawk zuolin chang ro ti khawm a ni thei. Annawleh chu hmuna chun tu khawmin lawmtir naw ro, tulai hun election a hnai a, khawlai hmuna khawm, sawrkar tieng pang khawm an veng nasa a. Hi tieng pang khawm ei hung a, Koilapur tieng ei hung khawm chu hmun li hmun nga lai hung lo chu suk chawl hman a. Kha lei khan, kha ang lawm khan a um an chu. Chuong ang bawk chun, lo ṭha zawl lam tieng pang khawm ei fe a, khawlai hmuna khawm voi hmun sari vel kha an check an lo thaw a, mi lo en tlat. A san chu iem a ni chu, election ding a ni leiin, thil ṭha naw dam thu pal an tih. Annawleh, thil iem a ni zawng tum pal an ti hi sawrkar khawmin a ngai ve. A hun lai tak a ni leiin, vengna thil, a hun laia thil tlung thei dinghai po po chu nasa takin sawrkar khawmin strict takin duty hai an thaw. Chuong ang bawk chu Lal Isu Krista khawm hi ni thum nia tho nawk dinga a ti a ni tlat leiin nasa takin an veng a nih. Amiruokchu Lal Isu Krista hi ni thum nia ei suolhai phura Kalvari-a hemdein a um a, phumin a um a, ei thiem changna dinga tho nawkna ding hin chu khawvela mi lien mi lal, lal ropui tak takhai, thuneitu tak takhai, sipai hrat le thil thaw theina khawmin a dang thei ding chi a ni naw hrim hrim a nih. Chuleiin tak chun ieng angin an vengin, ieng angin duty thawhai sien la khawm Lal Isu Krista hi duty leia saw a tho ta naw ding hrim hrim chi khawm a ni nawh. Chuleiin chun ieng angin vengin umhai sien la khawm a tho nawkna ding hun a chun vengtuhai khawm chu tu khawm a um thei, a ngir thei an um naw a. A ngirhai khawm an ngir thei naw a. Leilung inseng dana thil umhai khawm a hung danglam a. Thlan lunghai khawm ni sien la, mihriemin a dawm sawn thei naw dinghai po po khawm Pathien thilthawtheinain dawm sawnin a um a nih. Chuonghai po po chu a tlung ding hi a lo hriet lawk, vengtuhaiin an lo hriet lawk ni sien la chu a mak a makin iengtin tin amanih an lo veng an thei. Amiruokchu hriet lawkna an ni ti a ṭhuoiruoihaiin an inrumhmang dinga an lo ngaina tieng pang kha inrumhmang ni loin a ti ang takin Pathien thilthawtheinain kei thoin a um a nih ti kha hi lai ei Chanchin Ṭha Luka bung 23-na, chang 14-na khan ei en chu. Hi lai hmunin ka lungril ngaituona zani zan hun khan a hung inlang hmasa tak chu, thlana fe kha nuhmeihai kha an ni a. Peter-in a tawi zawng, chang 14-na khan Peter khan chanchin kha a phut chun Peter hi a fe naw nih ti chu zuk thei lo. Pasal intlawmin chun ei zuona ṭha deu chu mi nga a ko in bawl chu ni mei ei ti voi tu khawm nu le pa tu mei fe naw na ti inla chu ni le chu an ni le ka zuk. Khawm chun Peter khawm hi lo lem deu chu ni nga. Nuhmei Mari Magdalene hai, Jakob-a nu Mari hai, nuhmei dang dang hai khan thlana Lal Isu Krista hi dal ni an. Chutaka chun Chanchin Ṭha Luka zieka ei zuk hmu ang khan, thlana khan Lal Isu Krista a um ta naw ni ti kha hriltu an um a. Chu hriltuhai le chun in hmaa ka fe ding a nih, ka dam laia ka hril ang ngei khan ṭhuoiruoihai khawm chu va hril tir ro, tia hrila um angin ṭhuoiruolhai kuoma hrila a um le inruol hin Peter hi a tho a ti chu, Peter hi a ṭhung naw chun a sa naw a ti. A la chang naw le inruolin tlan a tho a. Lal Isu Krista kha a tho naw a nih ti a hriet chenin Peter chu a tho a, a tlan a. Chu zo chun tlan a tlung chun a kun a, a bie a, puon zai inhni hai chu a hmu a. Chuongchun thil umzie va fin fetu ni dingin Peter kha tlan khan a lutin a hluin a um a nih ti kha ei zuk hmu. An le vawisun hun hin Lal Isu Krista thonawkna ni voi tam tak ei lo hmang a. Kan lam tak el le thuchah, tuta Good Friday ni kha thuchah, ka thuchah hung tak chu Lal Isu Krista kha hemde pal ei. Mani te pang hemde ding nei si loin a Krista kha hemde ei ta. A thonawkna hun khom hin Krista kha inthawktir ei ta. Mani te pang thopui ding iengkhom nei si loin, maksan khom nei si loin, mani te pang thopui ding nei si loin, annawleh ei mihriemna meng turin tho pal ei ti ti hi inla a um tak si le. Lal Isu Krista chu ei suolhai intlan dinga cross lera hemdein a um a, phumin a um a, a thonawkna khan thosan a nei. A thosan chu iem a na ei ti chun, ama tieng panga a puon, annawleh an tuomna amanih, annawleh a natnahai po po inlang nawna ding le, ama inthawka a hmelhemnahai po po amanih inlang nawna dinga tuomnahai po po kha maksanin a um a nih ti kha ei zuk hmu. Chuleiin chun ringtu vawisun huna Krista hnungzuituhai khom hin Lal Isu Krista hnung ei zuina hin thosan ei nei a ṭul tak zet. Lal Isu Krista a tho le inruol hin vawisun huna Easter Sunday hmangtuhai hin hi Easter Sunday Krista tho, Lal Isu Krista thina hnia a thonawkna hin eini tieng pang khom hin ei thabonahai khom thosan a ṭul el thei. Ei lungawi nawnahai khom thosan a ṭul el thei. Ei theinghil nawnahai khom thosan ṭul mei a tih. Maw, mihai ei thei dei, ei tha, ei thei dan a dam, ei hmu pei naw riuna dam. Maw, lungril sakhat ei neinahai dam, khanghai po po kha thosan a ṭul el thei a nih. Ieng ieng am ei thosan ding ning a ta, in a si tho naw nih. Amiruokchu vawisun huna Lal Isu Krista thonawkna hin a thonawkna inṭawmpuitu ei ni si chun, nang le kei khomin iemani tak chu thosan nei inla, hi hun hi hang hmang inla, a va ṭul de aw, ti chu hi taka hin zuk hmu ve. Chu laia chun Lal Isu Krista thonawkna a hrila um kha, iengtin am Chanchin Ṭha Mathai, nakie ta ei ṭan, tunuin a hung suklang le, Chanchin Ṭha Luka khan ei en chun, 28-na chang 6-na chun, hi takin hin a um ta nawh, a hril ang ngeiin a tho nawk ta. Hi taka hin a um ta nawh, a tho nawk ta. Vawisun hun hin thonawkna hmangtuhai hin ei umna kha, ei lo umna hlak, annawleh ei va khawsakna hlak maw, annawleh ei va titina hmun hlak a chun a um ta nawh. Lal Isu Krista thonawkna a khan a tho ve a nih, a neitu a nih ti mihai an hmu theina ding chun a umna pangngaia khan a um ta nawh. A rawl pawlhai khom a pawl ta naw a. Hi tieng panga a pekna hlak kha pek ta loin, hi tieng lampui hin a fe ta hlak a nih. A kawi tan ta ngai naw a, biekin lampui tieng a pan a ni ta. Hi taka hin a um ta naw, hmu nawk ta ngai naw, ti hi mi ti hlak kai sien la chu ringtuhai ta dingin a va ṭha awm de. Thonawkna ei hmang zing zing a, amiruokchu Lal Isu Krista chu hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta, a hril ang ngeiin. Vawisun hun hin eini chu Lal Isu Krista chu a hril ang ngeiin a tho nawk a, eini ruok chu ei hril angin ei um thei naw. Chuongchun thawkhat ei hei ti a, biekin meua ei hril khawmin ei thaw thei chuong naw. Chuong ang chun ni raw se ei ti khawmin ei thaw thei chuong naw. Mi ringumna kawng khawm ni sien la, thutiemna kawng khawm. Amiruokchu chu laia chun ei zuk dit tak chu hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. Lal Isu Krista khawm thina hnein a umna hmuna inthawk khan ei thiem chang nawkna dingin a tho nawk ngei a ni tak leiin a umna hmun, a zalna hmuna inthawk khan hmuin a um ta naw ti kha ei zuk thei. Chuleiin chun ei chanchin a khawm hin vawisun a ringtuhai a dawnna hmun le a fena hmun le biekin dar inrik le inrawla a panna tieng le a umna hmuna a um ta naw. Ina um ta ngai naw, dar an ri chun biekin a um ta hlak. Maw, kohranin chuong ang thil chu an rawt a ni chun, ama chu a lo um ta ngai naw. Chu hmun kohranhai tina hmuna chun a um ta a. Ama chu chu hmuna chun fienriel ram amanih a lo la thing hnuoia hai panin a khawsa mei mei ta naw a. Fienriel a khatin a pan a ni khawmin a ri thei ding a um a, a ṭawngṭai ta a. A lo la biekin tieng a pan ta a. Biekina ram sunga fienriel a khatin hun a hmang naw a. Ruol le paihai le ram sunga inkawl le kiemhai an intum naw a. Biekina khan an um ta lem tak a nih. Ti dam, eini tieng pang hung suok sien la, nuom a um de. Chuong anga thonawkna ni hmangtu ei ni chun, ei hmang thonawkna hi, ieng vawisun chau ni lovin, ieng tik lai khawm Lal Isu Krista thonawkna ni, Easter Sunday hi ei hmang zing a ni phawt chun, ei nun buoi ngai naw ni. Chuleiin Lal Isu Krista thonawkna hi, ama chau a thonawkna a ti khawm a. Lungawi pal ei. Eini khawmin thosan ding ei nei. Chu thosan dinga umhai chu, maksan dinga umhai po po maksanin, Thlaraua hringna thar le tho ei tiu a, Pathien ta ding mi ringum tak ni ei tiu. Chu ding chun Lalpan ei reng a ta ding malsawm.